Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсуа бызшәа ыҟамкәа аҳәынҭқарра зыҿиаӡом. Атәыла ахада аилацәажәара мҩаԥигеит аҳәынҭқарратә бызшәа аҿиара азҵаарақәа ирызкны. Уаҵәы Аҟәа аусура иалагоит аабатәи Аԥсни Урыстәылеи русутә форум. Аԥсны анаркотикатә маҭәашьарқәа рыда Аҟәа имҩаԥысит акциа. Уаҵәы ареспубликаҿы аԥсуа бызшәа иамшуп. Иахьа Аԥсны Ахада идикылеит аҳәынҭқарратә бызшәа аҿиаразы аҭакԥхықәра зду анапхгаҩцәа. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит абызшәа аиқәырхареи аҿиареи ихадоу усны дшахәаԥшуа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аӡәгьы изимаӡаӡам абызшәа аныҟамла исуверентәу амилаҭтә ҳәынҭқарра адунеи ишаныӡаауа. Убри азоуп Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ари азҵаара заликаауаз. Уажәы аиҳабыра реилазаараҿы иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы ахеилак. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит анапхгара абызшәа аиқәырхареи арҿиареи ихадоу усны ишахәаԥшуа. Бызшәа аныҟамла, аҵакы ацәыӡуеит ҳетнос, ҳҳәынҭқарра, ҳкультура, ҳетикет. Убри азыҳәан даараӡа ихадоу усуп ҳәа исыԥхьаӡоит иаԥҵаз ааигәа ахеилак аԥсуа телехәаԥшра аҟны абарҭ аекономика иазку аусқәа рҿоума, иара ахәыҷтә программақәа роума, абарҭ зегьы арҿиара роуртә еиԥш иҟаҵатәуп. Рауль Ҳаџьымба иазгәеиҭеит аҳәынҭқарратә структурақәа зегьы рҟны ахатәы бызшәа ахархәара шазутәу. Убри аан иҳәеит, аурыс бызшәа аӡәгьы мап шацәимкуа. Атәыла ахада ихадароуп ҳәа иаликааит акомпиутертә системаҿы аԥсуа шрифтқәа рхархәара, ашколқәа рҿы аԥсшәа дырҵара арӷәӷәара, Урыстәылаҟа аҵарахь ицо аԥсшәазы аԥышәарақәа дырҭира, аӡыргаратә ҩырақәеи ирну ахьӡқәеи хылаԥшра рыҭара, аԥсуа школқәа рҟны аԥсшәа дырҵараҿы аинновациатә формақәа ралагалара, аԥсшәа арҵаразы акурсқәа рхылаԥшра арӷәӷәара. Ибзиоуп ҳәа ахиҳәааит ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы ахеилак аԥсшәа арҵаразы имҩаԥнаго аусура. Бызшәа ахәыҷқәа дырҵара хьаас ирымоуп, уаҵәгьы иҟам, аха урҭ иаҳа имаҷҩуп ҳәарас иаҭахузеи ус хьаас измоу. Аха убригьы са сахьахәаԥшуа тенденциак аҳасабала абри амилаҭ хдыррагьы убра ус ауашәа збоит. Агәкажьра сцәымӷуп убри аганахьала, макьана соптимиступ, избанзар, даара ҳгәы ҳзырхьуа рацәоуп, аурыс школқәа рахь аԥсуа школ иавганы изго рацәаҩхеит, Рауль Џьумка-иԥа ижәбоит, аха убыс ишыҟоугьы, атенденциа убыс иҟоуп, иаҳзеиқәырхандаз, ҳхәыҷқәа иҳаздырҵандаз, бзиарак рылҵында, рхатәы бызшәа рдыруандаз ҳәа ихәыцуагьы рацәаҩхо иалагазшәа збоит сара. Аиԥылараҿ иазгәаҭан аамҭа кьаҿк иалагӡаны абызшәатә политиказы ахеилак иалнаршахьоу шмаҷым. Аилак еиҿкаауижьҭеи шьҭа 10 мза инарзынаԥшуа ҳаргьы нас ҳаихьӡарақәа рацәамзаргьы аԥынгылақәагьы ҳамоуп, убырҭ ҳара иааины нас ҿыц иаԥҵоу ахеилак аҿы аспециалистцәа, аԥышәа змоу аиҳабацәа, аҿарацәа ҳадгыланы абарҭ абызшәа ишьҭнахуа апроблемақәа рыҭҵаара, рынагӡара амҩа ҳануп. Ара ҳҿаԥхьа иқәшәыргылаз азҵаарақәа ици иахьеи ицәырымҵӡеит арҭ, ҳаргьы хәҭа-хәҭала аус рыдулара ҳаҿуп. Ҳәынҭқарратә бызшәа ҳәынҭқарра ԥсыс иахоуп. Абызшәа аныҟамла ианиаӡам, ҳәынҭқаррагьы, аԥсуа ҳәынҭқаррагьы ԥсит ауп иаанаго, убри аҟынтә абри зегьы ҳасаб азуны, хымԥада, абриаҟара адгылара иамоу аҳәынҭқарра аганахьала, ҷыдала аҳәынҭқарра ахадара аганахьала, аилкаара иҟоу, хымԥада, ҳара ҳзы ицхыраагӡа дууп, дгылара дууп. Еилкаауп аԥсшәа арҿиаразы аҳәынҭқарратә программа анагӡара ахарџь маҷымкәа ишаго. Иахьа аилак анапы злаку аусқәа даара ирацәоуп. Акызаҵәык сара аҳәара ҟасҵар сҭахуп, Аԥсны ахадара, аус зуа иаҳхагылоу зегь шәышҟа. Абри абиуџьет аҿы аилак иаҵанакуа абиуџьет анышьақәҳарӷәӷәо, ихьчо астатиа ҳәа ицар. Избан акәзар, абиуџьет аҿы иарбоу аусураҿы ианаҳмоулак, еилыскаауеит, аҳәынҭқарра аҭагылазаашьа уадаҩуп, иҟоу зегьы иаҳдыруеит, аха шьаҿак ԥхьаҟа иаҳзыҟаҵаӡом. Аиԥылара ахыркәшо Рауль Ҳаџьымба иҳәеит аԥсуа бызшәа аиқәырхаразы аԥхьаҟатәи аусурақәа рымҽхак шдырҭбаауа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа 25 шықәса ҵуеит Мрагыларахьтәи афронт Борис Ԥачлиа Дед ҳәа ахьӡшьарас измаз аибашьцәа ргәыԥ иалаз 19-ҩык Очамчыра араион Аҽгәара ақыҭан ақырҭқәа иҭадырхеижьҭеи. Иахьа арҭ афырхацәа ргәаладыршәеит рҩызцәа. Ари аҽны аибашьцәа есышықәса еизоит иҭахаз ргәалашәара аҳаҭыр азы игылоу абаҟаҿы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿы Очамчыратәи ажәылара ԥхьаӡоуп аԥсуа еибашьцәа ирықәымҿиаз акы ауп ҳәа. Октиабр 26 рзы есышықәса аҷкәынцәа иҭахаз Дед игруппа иаҳгәалаҳаршәарц абра ҳааиуеит, ахәыҷқәа, ашкол хәыҷқәа ааиуеит, иҭахақәаз аҷкәынцәа рҩызцәа ирыцқәаз абра иааиуеит, ашәҭ ҵәрақәа ақәырҵоит. Аоперациа иалахәыз зыԥсы ҭаны инхаз ирҳәоит, ажәылара аиҿкаара агмызҭгьы аԥсыҭбарақәа рацәахомызт ҳәа. Дара ражәақәа рыла, ажәылара аплан шьақәырӷәӷәан атәылахьчара аминистрра аштаб хадаҿы. Ари ажәылара лымкаала рҽазыҟарҵеит, аибашьцәа иҭырҵааит иманшәалаз амҩақәа. Убас Очамчыра ақалақь алаларазы ажәылара азгәаҭан х-хырхарҭак рыла. Аӡиас Аалӡга ала идәықәлар акәын Борис Ԥачлиа анапхгара зиҭоз аибашьцәа ргәыԥ Дед. Уи иалахәыз Мурман Гәарамиа игәалаиршәоит ажәылара ишдәықәлоз атәы. Ҳандәықәлоз аламҭалазоуп ианеилаҳкааз абас ажәылара шыҟало, Очамчыра ажәылара шыҟало, егьи даҽа ҩ-гәыԥк ҳара иҳалалаз, убри Бедиатәи акомандир Иалта Какачиа абра дыҟоуп, Бедиатәи ргәыԥ, нас Гагра ахақәиҭра антәи, ахақәиҭра ашьҭахь игьежьны иааз Нодар Кәарҷиа Старый ҳәа хьыҷыда змаз убри игәыԥ МГУ ҳәа иҟаз. Абарҭ ахә-гәыԥкгьы ҳаиланы убыс ауп ҳашцаз. Аха азеиԥш команда ҟаҵара ҳәа знапы ианҵаз Дед Ԥачлиа иакәын, Борис Ԥачлиа. Нас убри зегьы азҵаара цәырҵит убысҟан, нас зегь ҳаизаны егьин ҳаныҟаз убыс рҳәеит, нас избанзар уа аишьцәа гәакьацәа ахьыҟаз ыҟан, аижәлантәқәа ахьыҟаз ыҟан, аҿарацәа зынӡа ахьыҟаз ыҟан, убыс рҳәеит, шәара шәаанкыл, насгьы ԥыҭҩык згәы иамгақәагьы дыҟазар, егьиуазар, шәаанкыл, избанзар убри аҭагылазаашьа ыҟоуп, уаҩытәыҩса ҳахнымҳәыр ауеит, мамзаргьы ҳабжаҩык ахнымҳәыр ауеит, уи зегьы ҳдыруеит, егьиуеит ишымариам, аха шәаанкыл ҳәа убыс аҩыза агәаҳәара излымшо, уи излымшо ҳәа акәым, нас, аха аҷкәынцәа зегьы еицҿакны ус ирҳәеит, ҳаԥсадгьыл азы иҭахызар, ҳара ҳцоит рҳәан, зегь ҳаицҿакны егьин убыс ҳдәықәлеит. Очамчыратәи ажәылара амҩаԥгаразы агәыԥ Скорпион аибашьцәа хықәкыс ирыман Тҟәарчалнтәи ақалақь алалара. Агәыԥ Лакәытә дәықәлар акәын Маркулатәи ахырхарҭала. Убри аамҭазы Гәдоуҭантәи иаараны иҟаз адесант Гәдаа иазааигәаны амшын иӡхыҵыр акәын. Уи аԥыларазы заа идәықәҵан хаз игоу агәыԥ. Аибашьра аветеран Фред Ҭаниа иҳәеит, ҩ-сааҭк инарзынаԥшуа аӷба ишазыԥшыз, аха адесант иалаз аӡхыҵра шрылымшаз. Амза 25 ахәылбыҽха Тҟәарчалнтәи ҳдәықәлеит. Ҳааит Ԥақәашь, Ԥақәашьынтәи Санӡӷәы, Ԥақәашь Санӡӷәы инаркны, Очамчыра амшын ахықә аҟынӡа шьапыла, ақәа шауаз шьапыла ҳнеит. Уаҟа аӷба ҳаԥылар акәын. Нас урҭ ҳамчқәа еибыҭаны егьин агород ҳалалар акәын, аха аӷба ӡхымҵӡеит. Ҩ-сааҭки бжаки аҟара ҳазыԥшын. Нас акоманда ҳауит, Очамчыра шәалала ҳәа. Ацҳа аҟны, Очамчыра ацҳа аҟны автобус гылан, солдатцәагьы изыхьчоз гылан. Агранатомиот анагәыдырҵа, осколкақәа рылагьы аума, уа иашьит зегьы. Нас ацҳа ҳақәсит, ацҳа ҳанақәс, КамАЗ аауан, уи КамАЗгьы ԥыржәеит аҷкәынцәа, гранатомиот агәыҵан, еиҭа Жигулик. Ҳашиаша ҳамцакәа, кварталк аҩада ҳҩаскьан, амилициа аҟынӡа акәын ҳнеирц шҳамаз команда. Амилициа аҟынӡа ҳнеит, аха уагьы ахысра далаган аӡәы агранатомиот агәыҵаҵан иааҭынчрахеит, и всё. Ҳгылан, ҳаԥшит, ҳаԥшит, аха арациала ацәажәара ҳаналага, иаразнак глушить иалагеит. Ҳчастотахьы ииасын, ҳархәаҽуа иалагеит, иаҳҳәо аӡәи-аӡәи иаҳмаҳауа ҳаналага, даара ҳаԥшит, аха шьҭахьҟа ҳхымҵыр ԥсыхәа ҳалцар акәхеит. Агәыԥ акомандаҟаҵаҩы Борис Ԥачлиа Мрагыларатәи афронт анапхгара рышҟа адырра ҟаиҵеит аӷба аҟәарахьы ишзымааиз, анаҩс иара адҵа иоуит рус нарыгӡарц. Аибашьцәа дәықәлеит Аалӡга аӡиас иаларшәны. Очамчыратәи араионтә милициа ахыбра азааигәара дара аӷацәа ирылашәеит. Аибашьцәа амхьаҵарада ԥсыхәа рмоуит. Ажәылара иалахәыз егьырҭ агәыԥқәагьы имаҷымкәа аԥынгылақәа рызцәырҵит. Ҳаибашьцәа анхьаҵ ашьҭахь Бедиала Тҟәарчалҟа идәықәларц рыӡбеит. Ақыҭа абжьаларҭаҿы заанаҵы зыҽӡаны итәаз аӷацәа ҳаибашьцәа уи аҭыԥ ианазааигәаха амацәаз иҭаркит. Излагаз ахысра ӷәӷәеи аӷацәа иԥыржәоз арҭҟәацгақәа ирыхҟьаны аԥсуаа рганахьала аԥсыҭбарақәа ҟалеит. Иҭахеит 19-ҩык ҳаибашьцәа, иҟалеит ақырҭқәа итҟәаны иргазгьы. Иааидкыланы Очамчыра ақалақь ахақәиҭтәразы октиабр 26, 1992 шықәсазы имҩаԥгаз ажәылара лҵшәадахеит, аха ҳаибашьцәа аԥышәа ду рнаҭеит. Иахьа зыԥсы ҭаны инхаз ируалуп иҭахаз ргәалашәара анаунагӡатәра ҳәа азгәарҭон аибашьра аветеранцәа. Алиас Корсаиа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Октиабр 27 рзы Аҟәа иаатуеит Аԥсни Урыстәылеи аабатәи русутә форум. Уи иалахәхоит Урыстәылатәи Афедерациа ахаҭарнакцәа. Иара хықәкыс иамоуп ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара аусеицуразы аҳәаақәа рырҭбаара, аусҭкылаҩцәа реибадырра, аусеицуразы аиқәшаҳаҭрақәа анапаҵаҩра уҳәа аекономика хырхарҭала азҵаарақәа жәпакы рылацәажәара. 2010 шықәса раахыс сынтәа Аԥсны имҩаԥысуа аԥсуа-аурыс форум аабатәи ауп. Есышықәса иара ахырхарҭақәа реиԥш амҽхакгьы аҽарҭбаауеит. Аԥсны азы ари афорум алыҵшәа бзиақәа аанашьҭроуп, рҳәоит аекспертцәа. Ҵыԥхтәи ашықәс азы афорум ахырхарҭақәа ируакын аинвестициа аҿиаразы иҟаҵатәу ашьаҿақәа. 7 шықәса иалагӡан Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара 80 инареиҳаны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аусеицуразы ашәҟәқәа ҳнапы рыҵаҩын. Сынтәагьы ас еиԥш иҟоу ашәҟәы ҳнапы аҵаҳаҩраны ҳаҟоуп, иҳәеит аекономика министр Адгәыр Арӡынба. Уигьы зызку Урыстәылаҟа иаҳшьцәа атауарқәа роуп. Нас бизнес реимадара, ҳара аҳәынҭқарра аганахьала, аекономика аминистр аганахьала ацхыраара раҳҭоит, излауала, нас иара уи аԥхьаҟа аицәажәарақәа иҳамаз, нас уаҵәы аиқәшаҳаҭра, нас, ҳасабла ақьаад рнапы анырҵоит. Форум аусура рызкхоит атуризм, ақыҭанхамҩа, аинвестициа ҿыцқәа ралагалара уҳәа азҵаарақәа жәпакы. Аха хадара злоу аусҭкылаҩцәа реибадырреи аалыҵқәа рӡыргареи роуп. Иҳәатәуп иара убасгьы ари афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Кындыӷ ақыҭаҿы идыргылаз ауҭраҭых ааӡарҭатә наплакы иаҭаараны ишыҟоу. Ижәдыруа, ҵыԥхтәи афорум инымҩаԥаҳгоз, нас, аиқәшаҳаҭрақәагьы рнапы аҵаҩит. Урҭ аиқәшаҳаҭрақәа зызкыз, нас, аинвестициа аганахьала апроектқәа, урҭ апроектқәа рызегьы аус руеит, иахьа инагӡоу апроектқәагьы ауп, нас, анагӡара изааигәоугьы апроектқәа ыҟоуп. Иара уажәтәи афорум иналагӡаны проектк аҿы ҳцар ҳҭахуп, Очамчыра араион, Кындыӷ ақыҭа, тепличный комплекс, убри апроект иалгахьеит, агьрыгӡам, асасцәа иаауеит, ҳарбарц ҳҭахуп, нас алҵшәа заиуз, ҵыԥхтәи иаҳҵаз аусура. Адгәыр Арӡынба иажәақәа рыла, ас еиԥш афорумқәа еснагь алҵшәа бзиақәа аарышьҭуеит, дара рымҩаԥгара аҭахуп, избанзар, аекономика аинвестициа ҿыцқәа аланагалоит, иҳәеит аминистр. Ҳәарада, ари афорум аҵакы даара иӷәӷәоуп, избан акәзар, ари афорум аҩныҵҟа, нас, аицәажәара рылшоит аҳәынҭқарра аганахьала аус зуа, абизнес аганахьала, значит, анаука аганахьала аус зуа Урыстәылеи Аԥсни. Нас Урыстәыла ҳара ҳзыҳәан даара иҳадоу апартниор ҳауп, нас економика аганахьалоума, егьырҭ ахырхарҭақәагьы, нас, ҳалацәажәоит, уи даара иҳадоу азҵаарақәа роуп ҳа ҳзыҳәан. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит еиуеиԥшым аиԥыларақәа, еиҿкаахоит ацәыргақәҵа. Фатима Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аӡынтәи аамҭазы афымцамч аҭагылазаашьа аиӷьтәразы иарбан усмҩаԥгатәқәоу иҟаҵо далацәажәеит анаплакы Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабы Аслан Басариа ажурналистцәа рзы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иҟарҵаз анҵамҭа. Аӡынтәи аамҭазы ҳтәыла ауааԥсыра алашареи аԥхарреи рыла реиқәыршәара ихадароу зҵаараны иқәгылоуп анаплакы Амшын Еиқәа афымцамч аиҳабыра рҿаԥхьа. Афымцамч ахархәара ицәырнаго ауадаҩрақәа иахьакәӡам ианыҟалаз. Еиԥҟьарада афымца лашара ауаа ироуртә аҟаҵаразы иԥсахтәу афымцамчтә мыругақәа рацәоуп. Дара рыбжеиҳарак 30 шықәса аус рухьеит. Зныкала зегь дырҿыцыртә еиԥш аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Аха иагьа ус акәзаргьы, анаплакы Амшын Еиқәа афымцамч аусуцәа рыбзоурала ирыԥсахуеит иԥхасҭахаз амыругақәа. Ҳамчқәа рыла иҳаԥсахит амагистралтә цәаҳәақәа. Иара убасгьы еиуеиԥшым араионқәеи ақалақьқәа рҿы афымца ихшарҭақәа рҿы имҩаԥаҳгеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Афымца ихшарҭа Очамчыра ҩба ҳахьашьҭоу, 110-и 75 киловольти аанызкыло афымца ихшарҭатә аартыгақәа ҳаԥсахит. Уаантәи ицо алашара зхы иазырхәо зегьы аӡынра ауадаҩра рызцәырнамгарц азы. Аслан Басариа иажәақәа рыла, иара убас Алаҳаӡытәи афымцеихшарҭаҿы 17 тонн абылтәы рыԥсахит. Иара убас Гагра, Гәдоуҭа, Гьачрыԥшь, Афон Ҿыц уҳәа афымцеихшарҭақәа рҿы имҩаԥган аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Иԥсахын иҭарҭәоу абылтәы. Афымцеихшарҭа Бзыԥ 220 аҟны афымцамч иацызҵо атрансформатор ықәдыргылеит. Уи иабзоураны Гәдоуҭатәи Гагратәи араионқәа ироуз амчхара иацлеит. Араҟа ауадаҩрақәа ыҟан, избанзар Егрытәи афымцеихшарҭа аҟынтәи алашара зауа арҭ араионқәа рҿы инаӡаанӡа амчхара лаҟәуан. Иҳараку афымцамч мҩанызго ацәаҳәақәа аанызкыло 766 шьаҟа арсын. Иазгәаҭатәуп иааидкыланы 65 километр афымца ацәаҳәақәа шыԥсахыз. Ацәаҳәақәа ирԥырхагаз аҵла амахәқәа хырҵәеит, идрыцқьеит ашьаҟақәа рахь узымнеиуа ажыц ҭиааны иахьыҟаз аҭыԥқәа. Ас еиԥш иҟоу аусурақәа мҩаԥган 7 шықәса раԥхьа. Дениза Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҩныҵҟатәи усқәа рминистрра аҳәынҭавтоинспекциа аусбарҭа аԥсҟы зку ргәырҽаннаҵоит равтомашьына асаркьақәа зыреиқәу адырга рымазар иамырхырц. Ари аԥҟара иқәымныҟәо ахараԥса дыршәахоит. Ишдыру еиԥш, амашьына аныҟәцаҩцәа зықәныҟәалар акәу аԥҟарақәа маҷӡам. Урҭ зегь шьаҭас ирымоуп амҩақәа рҿы ашәарҭадара алыршара. Убасгьы автомашьына асаркьақәа урылаԥшны аҩныҵҟа иҭатәоу убозароуп, аха џьоукы-џьоук дара рыԥштәы рыԥсахуеит еиқәаҵәала. Аринахыс урҭ рныҟәгара азин ыҟаӡам. Иара амашьына ахаҭа азавод ианҭнажьо, иара ахатәы тонировка ҳәа изышьҭоу иара ахатәы амоуп. Уи атонировка ҳәа изышьҭоу иамашьҭахь иара 95% змоу апленка аноуҭалак, нас иаҳагьы убри апленка иаҳагьы иареиқәаҵәоит асаркьақәа. Уаанӡа азин ҟалон 95% ишауо убарҭ апленка ҳәа изышьҭоу аҭара. Иахьатәи аамҭа иаҳзышьҭоу ақьаад ишьақәнаргылоит изамоу апленкақәа аҭаны аныҟәара. Еиқәу аԥштәы автомашьына аԥхьатәи асаркьеи аԥхьатәи ашәқәа рсаркьақәа ирыҭара ҟалаӡом, ашьҭахьтәиқәа рыреиқәара азин ыҟоуп. Амашьынақәа змоу иныҟәо, апассажирцәа ныҟәызго аума, легковой амашьына ҳәа изышьҭоума, грузовой амашьына ҳәа изышьҭоума, зегьы-зегьы рыҵанакуеит апленкақәа асаркьақәа аҭара зынӡа азин ыҟаӡам. Аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа имҩаԥырго агәаҭарақәа раан амашьына аԥхьатәи асаркьеи аԥхьатәи ашәқәа рсаркьақәеи реиқәара изыхәҭоу арбагақәа иреиҳазар аҭыԥан иаамырхуеит, мап анакәха, амашьына ныҟәцаҩцәа ахараԥса рықәырҵоит. Иауп, иамысхыр зҭахым, изгәамԥхо даараӡа ирацәоуп. Изыхәҭоу еиԥш законла ҳизныҟәоит, апротокол захьӡу законла изаҳаҩуеит, иправа анимҳхо ыҟоуп, аштраф аниҳаршәо ыҟоуп. Аҳәынҭавтоинспекциатә маҵзура ахаҭарнакцәа ражәақәа рыла, ас еиԥш иҟоу алагалақәа амҩаҿ шәарҭадара аиҿкаараҿ ицхыраагӡахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны анаркотикатә маҭәашьарқәа рыда. Абас хьӡыс иаман иахьа Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху Аҟәатәи ашҭаҿы имҩаԥгаз акциа. Иара иалахәыз ирҳәон ари ачымазара бааԥсы аанкылара аҭахны ишыҟоу. Уи аус иахаҵгыларц шрыхәҭоу зегьы. Еиҭарҳәоит ҳкорреспондентцәа. Анаркотикатә маҭәашьарқәа ирыцу апроблемақәа иахьакәӡам ианцәырҵыз Аԥсны. Уи ареспубликаҿы иҟоу шьҭеиҳак рҵуеит, аха ҳаамҭазы еиҳагьы иҵарны иқәгылеит. Избанзар, аҿар рыбжьара иҟоуп анаркотикатә маҭәашьарқәа здызкыло. Дара шмаҷҩым арҵабыргуеит, иаҳҳәап, мызкы иалагӡаны ареспубликатә наркологиатә диспансер ашҟа инеиуа рхыԥхьаӡара. Дара 100-ҩык иреиҳауп. Ари ачымазара ҿкы бааԥс аҿар ҭазырхо, ԥхьаҟа еиҵагылараны иҟоу иҳашьҭааиуа абиԥара рқәыԥшқәа, абиԥараҿы избарӷьацо ус бааԥсоуп. Абри азыҳәан иаҭахуп ахәыҷы аду еилых ҟамҵаӡакәа, ҳауаажәлар аӡәк еиԥш, ҳәоу еиқәшәала напы еикәырша абри ачымазара иаҿагыланы ақәԥара. Анаркотикатә маҭәашьарқәа рыларҵәара аанкыларазы изныкымкәа акциақәа еиҿыркаахьеит. Даҽазныкгьы аҿар ииашоу амҩахь рырхынҳәразы акциа еиҭамҩаԥган, анаркотикқәа мап рцәаҳкып ҳәа. Аҿар рҟынтә имаҷҩым иҟоу аҭагылазаашьа еилызкаауа, дара роуп акциа зхы алазырхәызгьы. Ҳара астудентцәа раԥхьаӡа наргыланы ҳаҿагыло ҳалагар, анаркотикатә маҭәашьарқәа иаазго ирылазырҵәо ауаа, абас иаҳа-иаҳа ԥхьаҟа ҳцалар, ауаа ирылаҳәо абри аҩыза мҩаԥго, са сгәы иаанагоит, иаҳа ауаа рыхдырра аҟынӡа инеир ҳәа, иара убасгьы нас анаркотикатә маҭәашьарқәа рхархәара иаҳа имаҷхап. Еиҳарак анаркотикатә маҭәашьарқәа здызкыло 18 инаркны 40 шықәса рҟынӡа зхыҵуа роуп. Анаркотикатә маҭәашьар агәабзиара иаԥырхагоуп, уԥсҭазаара аркьаҿуеит, ԥхьаҟатәи аԥеиԥш аруадаҩуеит ҳәа рҳәон ицәажәоз. Иҳәатәуп амитингқәеи акциақәеи рымҩаԥгаралеи ари ачымазара аанкылара шзалыршамхо. Иахьатәи ҳаамҭазы ари амаҭәашьар ахархәара глобалтәхеит. Ҳара иаҳҭахӡам анаркотик иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵларц ҳашьцәа, ҳҩызцәа, ҳауацәа. Ҳара иаҳҭахуп ари апроцесс аанкылара. Ҳара иаҳҭахуп ари аҭагылазаашьа аҿагылара ӷәӷәа аиурц, еиқәхарц, иҿиарц ҳажәлар. Шәхы шәазхәыц, шәрызхәыц шәҭаацәа, шәыԥсадгьыл. Шәҽашәмышьцылан арҩашьыгақәа рхархәара. Ари амаҭәашьар аларҵәара азызуа ашьаухатә ус дақәыршәатәуп. Зегьы ҳаидгыланы иахьынӡаҳалшо иаанаҳкылап, аҵыхәа ԥаҳҵәап анаркоманиа. Акциа аиҿкааҩцәа рылшеит имаҷымкәа ауаа реизгара. Дара рҿаԥхьа иқәгылоз ирҳәон анаркотикатә маҭәашьар аҽацәыхьчаразы ишыҟоу еиуеиԥшым аметодқәа. Ашколқәа рҟноума, иреиҳау аҵараиурҭақәа рҟноума иахьа имҩаԥаҳго, анаркотикқәа бааԥсуп, шәхы иашәмырхәалан ҳәа иаҳҳәо мацара азхаӡом. Ауаҩы ҟазшьала ус дыҟоуп есымша, абри бааԥсуп, иҟаумҵан ҳәа ззуҳәо изакәу гәасҭап ҳәа ихы анадигало ҟалалоит. Убри ҟамларц азыҳәан иахьа иара абарҭ ҳашколқәа рҟны Аҟәа ақалақь администрациа аҵараҟәша аусуцәеи арҵаҩратә институт аусуцәеи ашколқәа рҟны имҩаԥыргоит хымз рыҩнуҵҟала акциа бзиақәа, алекциақәа, еиуеиԥшым аметодқәа рхы иархәаны анаркотикқәа аҿар рхы иадмырхәарц азыҳәан аус мҩаԥгатәқәа. Акциа аиҿкааҩцәа аҳәынҭқарра анапхгарахь аҳәара ҟарҵеит аҿар аспорт ахь радыԥхьаларазы иахәҭоу ацхыраара ҟарҵарц, иара убас анаркотикатә маҭәашьарқәа зҭиуа раанкыларазы аусура дырӷәӷәарц. Аԥсны анаркотикатә маҭәашьарқәа рыда ҳәа акциа аиҿкааҩцәа ҳаԥхьаҟа ргәы иҭоуп излагаз аус ацҵара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, уахынла 12-14, ҽынла 17-19 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 18 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.